Bwkhak bwkhak sanya. Kaisa dabi mankha hwnkhe no Roman script bo mankha, joto se mankha, chwng ekta body sano, kaisa body no sano. A body sankha mane no statehood sankha mane chwng Roman script da khainani nini tam khainani abo joton man paikha. Amoni bagwi chwng kaisa dabi no yakaya. Tai abotwi khe bwkhak bwkhak sanwi chwng phemlokna naiya chini jonogonno. Abo khe chini naharmung. Bwskango bobo hai uansugwi tong, tei bwskango bobo hai khe lukurokni thani yapharjakno nongni o je statehood demand bo tabuk kaisa bumung kwtal khe khlai phikha, obo bobo hai uansukmung. State Democratic Party continuously fight khai thanai democracy way te. Ebong public, ang taisikmo nongni bwskang kisa misa saka, ebong norok aphuru kwrwi na. Chwng agi IPFT wngwi Tipraland thanphuru chini logi borok kwrwi. Chwngno mic khanai, chwngno mic banlai, ebong chwng kwbangma beng aijakha. Takhuk Robindra Debbarma EM aphuru bo INPT ni. Chwng bason ri phaikhe no tai ni khai tas ta wngkha. Ogur songba. Borok kwrwi khachok bithei, sinjo bithei, borwa bithei, bethei, bethei hinwi se lephunga o obichoro no, SI o, Sunai o, kwbangma jaga hai khe misil meeting khai thang bwle. Kintu abo tini a jaga tongliya. 2018 NC Debbarma bai Mebar Kumar Jamatia, Prem Kumar Reang, hingkai tao khe Shukla Charan Noatia montri chakha bwle. Ebong a dabi no rwgwi tabuk BSC chairman chawi kwbangma tabuk dokho jogonglai tong bwle. Hingke chini abo to khaichok bithi, bura bithi hwnma to abo wngwi thangkha. Borokno montri jolle chari rwgrakha. Kintu borok khai statehood dabi yakarwi chwng o statehood dabi sanliya. Chwng tabuk phener tole gumai, sukore mangso khao hinwi tongkha ta. Tamse AC gari te utho, AC gore te thako, Tipraland bad dao hinwi paikha ta borok. Hai khe thangkha borok. Chwng khe tabuk yakaya kho ang 2009 ni simi ei statehood demand no nangwi tongmani, tabuk nangwi tongkho. Sir, Bubagra song je Tipra Motha songsawi je tabuk samung khai tongmani ba thanai rogo bo IPFT rok songchai tongmani, borok party rok se, borok se twrwk twrwk komornani tigi thangwi tongkhe norokni party le bwswk jora songmoton dagwi omo khe songchajak tong? Hands of God. Kaitorni thani. Sana saya, soyong srishtikortani thani, chini thani ya. Wngko Maradona kaisa goal khaiphuru, penalty goal. Maradona no sangbadik rok swngkha phu, obo bahai khe possible? Hands of God. Ani ya bo. O chwng statehood manani, statehood demand ni, obo hands of God. Tiprasarokni bagyo khulumnani se bo. Ogoni bagyo ya. Omulini bagyo ya. Krishna Mohanni bagyo ya. Monindrani bagyo ya. Tiprasarokni bagyo khulumnani se. Nongni tong, dorok joto swngnaini thani sudu bo. Kaitor blessing rwkha hwnkhe chwng manai. Obo se hands of God. Sir, Tipra Motha bo thansa naio, norok bo thansa naio. Hingke Tiprasarok biyang digi thangnai borok Tipra Motha thansa naikha. Sixth Schedule o 21 jidikha. Baji sok mwsalaikha. Amendment khaio hwnwi. Hai da. 2023 o prai 22 ta seat non Tripuri no bwcharkha, bwcharwi 13 ta jidikha, thansa. Aboni ulo khai no compromise without Greater Tipraland, compromise khai khiba. Ang kaising sakha ble, waisa interlocutor, waisa constitution solution, waisa Tipra Accord, waisa NRC, aboni khe Bangladesh, aboni khe ADC ni chakri no state government yago yapharnani, ta khai tam tam khe accord khai si tong kha ble, gari tam tam hospital ni, tai uswkang 14 tarik khai block deputation, abo hai phaltu samung chwng tangya. Ang kwthang tongsak le tanglak. Bui ang thwima ulo party rok tam khai decision abo party ni bepar. Keno ang kwthang tongsak le wngya khe ang compromise khaiya. Chwng to nugwi tong poriskar. Block deputation bagwi to Tipra Motha ni samung ya ble. Abo agi CPM rok hai se chaler dao komao, nuner dam komao, kerosene dam komao, tomar nam, amar nam, Moddho hoilo Vietnam, juddo chai na, shanti chai hwnma jaga thangkha le, Pradyut Babu ba. A jaga thangkha le. Borok tamni bagwi tini thansa se tongwi tongo khe sorkar bai government bai thansa se tongwi tongo khe tamni bagwi omo khe sana? Political game. Borok rokno tabuk joto sikla rokno thwi twi khai rwkha. Ang swkang saka no khna khna. Bolong borong tikhlai tubu thini bini yak tongo. Mayung no hola, patni hola ya, nailani hola swnam baikha. You and me, joto se included hola wng thangkha chwng, joto no hola. Agi nong aro wngkha kami rogo naila swngla burjik bura rokno naila khugui wngkha, naila chop sa khaikha hai khe serem khai simi chwngno Tiprasa no Pradyut Babu naila swnamkha. Thansani bungwi bubo nai. Tai ang teisa ano introduction no chini Monindra Jamatia kisa bwsadi. Sir, kisa bwsadi. Last o kok je norokni je tabok kwtal je songothon khlaimani bisingtwi ba party khlaimani bisingtwi bwswk jora tei Tiprasa rokno yoksama rijak. Ang saktakno God knows everything. Hands of God. Ani thani ya, nini thani ya. O Kaitorni thani se. Soyong chwngno swnam cheng thani. Bini thani se yapharo. Ang hwnwi kaisa kok kwrwi chwng. Chwngno Kaitor mwthang thun. Ako bo kisa tisa di bo chini dolo jogdan rwkha. Ani sumung khai, sinimung khai Ogur Debbarma, Chairman, Advisor, State Democratic Party, ar tabuk hwnkhe chini Monindra Deb Jamatia, bo chini party bo Killani president tongmani IPFT ni, bo tabuk join rwkha, ebong bo bai boni bo kisa nor interview nana khai nai mano. Phaidi hwnwi sapano norok statehood dabi no rwdi, chwng bairo tongtwtwi se somorthon khlainai phataro. Agi TUJS 88 o bairo tongtwtwi support khai mankhamu, sorkar thangkha, chakha, sik sik le karikha, pala derai thangkha. Hwnkhe Pradyut ji bo omtwi khai mankhamu, taklai 42 ta seat o bwchayabwi, 20 ta bwchawi BJP no thangnani balance o factor, balancing o tonwi tongkha hwnkhe Pradyut ji ni yago chabi wngkhamu state, mane Greater Tipraland ri nongno sorkar o, chwng hai khe nong sorkar no somorthon khlainai. A khela khai mankhamu, a khela khaiya. Tama khela khaikha, Mahatma Gandhi ni bokhorok truck truck phaikha, ayango tukui baikha. Ar chwng oro jotono sao, abo hai tuku khai, ang swkang bo saka, Sheikh Hasina no se riphirgwi kosonwi tikhlai rimano. Oroni jonogono khe aswk kwthwng wngmani goda, mane bor o goda gada da, gada ni sai gada da, oroni jonogono tabuk chwngno thokok tongmani, no compromise without Greater Tipraland. Tamo boro thangkha, block deputation thangsio. Nwng nukya da? Tai motom sulai bwrwi rokbo kablai tongkha ang nugo. Taisingo. Baksa baksa khe yakung sutai twi nwngma nugo. Nwng wngkha ya taising nwng samani norok bwda hana, abo hands of God nwng wngkha ma surinai. Tamse kamo George Washington choba khai thangphuru, bo ngaron kaisa Washington ni thangna swkang kaisa twima tongo. Ang Paul Dirakoroni boyo ani yago ang tau khati tongo. Abra ako George Washington yasuk sungwi prayer khaikha. Tam khainai Prabhu, ang le tabuk khai wngna nang tongo. Thangnai nwng instruction wngkha bono God. Thangkha, par wngkha. America sadinota mankha. Abo ani yago a boi tongo taubo. Hwnkhe chwngbo abo defend ma khainai. Ang ya, we are se mangnai. Chini neta rok baksa baksa ang hwnwi sao. Ang Pradyut ji ni bo sama khanao ang, ang hwnwi. Ang, ang, musa hang. Kwbangma neta rok amtwi khe sao, amtwi ya. Tabo ano chairman tongkha, ang ya, God se. Ang khaide ani khaidai. Ano nwng bo khaidi hwnkhai ma khainai. Bini nidesh nai ma khainai. Kubui kwthar khaiwi chwng ma khainai. Obo se chini aim and object. Tipra Motha to twrwk twrwk central ni thani demand saninai twrwk twrwk Tiprasa no manthai rwui tongo. Abo haino bubagra ni naharmung. Ta manthai rwkha, to nwng sadi. Je borok twrwk twrwk Nai tamo manthai? Je sani tongmani no abono implement khaina nai tongo. Tamo? Bupti demand. Nwng sadi. Tiprasa accord rogo je tongmani. Without statehood, that accord totally nothing. Tangwi nothing. Nwng land sauni yago, Manik Sahani yago, political right sauni yago, Manik Sahani yago, language sauni yago, Manik Sahani yago, ni yago diba? Bo se implement khlainai. State, under the state, all the demand under the state. Omo nini yago ya, ani bagwi alada rajyo, kaham khe bujina nangnai. Norok to wngkha khai tongo, sangbadik khai, wngkha nok, wngkha kok thumui tongo. Norok bo awareness wngna nangnai. Omo longevity demand, long demand. O long demand no chwng ma karinai. Haiya khe chwng salsa wahului ma kamnai, wahului. Tang norok tei sikla. Ang prai 70 gana gini wng tongkha. Wahului ma kamnai. Chwng jorao pun swtwi phuru romjakliya hinwi hino. Pun swtwi kya. IPFT ni phuru bo pun swtwi kya, Pradyut ni phuru bo pun swtwi kya. Pun swtwi phuru pun no romya. Ta pun khari thangkha. Omo hai tamo. Ebong TNV ni amalo chwng alada rajyo manani accord o maliya. Ei je bolong borok phaikha, nailani hola wngwi maliya. Tai bwswk thwilai khna bwle? Aro Tiger tongo, NLFT tongo, thwilai khna, bwthalai khna, kaijagwi phaimani nogo ma habya, a chwlano bwthari khibkha. Tong bwle apni ghotna, sari tamo se. Sir, hwnkhe je Delhi government bai je Bubagra sign accord wngma, obo ki ongla khne wansuk? Ongthong ya to manbo kisu ya bo nothing. It is totally nothing for the salvation of Tiprasa. Ang sao, chwng sao. It is totally nothing. With this accord, people of Tiprasa cannot be survive. Maya. Hakai Meghalaya 69 no autonomous state bai tongkhamo. Tamo abo Captain Sangma, Nilkosh Roy, borok Indira Gandhi saka, within autonomous state chwng wngya, nwng statehood rwdi. Telangana, Chandrasekhar Rao, bo onoson tongwi tam tam wngwi rwnani wngya diba? Bono Anchalik Porishod da tamjani council nangkha, he, ang chwng statehood se nango. Hakhe borok agino council nai kobor bai tongkhamu. Chwng khai gada jat. Ei je iko tamse kamo Ladakh UT mankha. Ladakh bo BJP belai. Borok bai khe UT nakha. Nwng oro BJP belai. Nini tabo oro tamse mo montri Bikash Debbarma. Ebong iko governor thanai Jisunu Korta Kokborok maya jat. Bumung khe Tipra. Kokborok khai maya. O father song se, o wngko tamsi ko bono Nagaland ni borok se Nogoraio school khulagwi a Nagarok Kokborok sai tongo. Nwng khai bisi bwswk wngkha Tipra Motha khaimani, takmano Kokborok maya khulum kaham khe paikha. Nwng Kokborok mana muchungya da? Lada, lada lachi nwng. Direct bono ma sanai. Nwng buphuru Kokborok swrwngchinai? Kwpal tolongni khwnai phurbaikha, bisi thangya da nwng hin. Hwnwi ma hai, chini jaduni rwchapma hai chwng tongkha bwlai. Burang naikha taisa khai. Baba sikai seno to, hwnkhe de wngno ba. Ma sikai seno to, da wng. O father rok, Kokborok se natok khai tongphaio. Lachiya da borok nugwi chwng. Sir, Tipra Motha bo chirigwi choba khaikha, IPFT bo chirigwi choba khaikha, phiya ba tabuk jora borokni je sanmung rok manya kho. Norok khe chirik yawi choba khaiyawi norokni je statehood demand abo mano. Ang nono taising thaka. Jottono Kaitor chwngno soyong srishtikorta naikhe khairokjak khai, bini blessing phaikhai, norok jotono hou khai baklainai. O oguriya, ang se neta hwnwi nwng se, non se chong phainai. Nini bung tamo wngkha? Jiten. Ha? Jiten. Jiten, nwng phaidi oguriya. Nwng se fitted neta hwnwi non se select khainai. Kokta, nwng se norok de sikla rok, norok se by selection, selected me hwnwi God no nwng chengnai. A soyong srishtikorta. Aphuru se hwnwi hwnai. Jora phaiya. Sir, o tabuk to Assam Accord o NRC chalu khaiwi rohorjak tongmani, India government bo saklai rijak NRC ni bagwi apply khaidini. Oboro Tripura haste bole Tripura hasteni nagrik phainai rok. Borokni oboni nojoro no nojoro nuda nukha tabuk jodi Tripura o. Obo hai o NRC. Lokho ba chwng bwswk 12 lokho ba 13 lokho tai baki sabo statehood samni yago bo ki khainai? O nokni abo ani nok ta, ang oro kutulwi thangchinai ang accord o soi da khainai ang Ogur Debbarma. Hwnkhe bobo khaiya ta? Khaiya. Clear? Aborokni demand rok le tong. Chwng abo na tang ang sakale ekta demand bai chwng joto khai mano ulo privately aswk norok bai kok salai. Joto kok phang phang khai satokya. Thik ase sir, paithakni swngmung bwskango jodi si election, DC election ba ADC ni rok wngkha khai nong party ni bachanai da, batanai da? Chwng to statehood no prochar khaina bagwi ma bwchanai no. Prochar. Awareness tubnani people of Tiprasa rokno. Abo ma khainai. Abo power thangwi goti chana bagwi ya. Bidhan Sabha phano ma bwchanai, ADC o ma bwchanai, Lok Sabha phano ma bwchanai, chwng thangnai Lok Sabha bwchakha ble. 24 o chwng prai 12,000 da 13,000 mankha. Rwbaikha borok, rwya wngya. Chwng nogo tongwi omtwi khe awai khaimano chwngno rwkha. Statehood hamjaknai tongo. Kintu pepla, pepla rakya kho, pepla nai salsa.